suka, tu ni dra. Dau levu na gauna dau out of stock. Dau levu na gauna na lako Sigatoka levu mai. Oh, record. Na sedentary lifestyle. We need to continue that, eh? Until it all disappears. Tu na asset management. Tu na, sa tu sa tu na Ministry of Economy. Siga mai sara mamate na ka, sa mamate. Gusui keitou saka tiko na vakailesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka. Vakavinavinakataki saka vakalevu na veikidavaki vakavanua. Vakaturaga me kidavaki saka tiko ena ilakolako vakamatanitu. Tou dabe saka tiko na veitacini vakaministers, dabe saka tiko na turaga na komisina, na marama DO, na vuvu ni liuliu ni tabacakacaka ni qele maroroi, na turaga na ovisa. Tou yadudua sara na vakailesilesi vakamatanitu. Dabe saka tale tiko ga na liuliu ni mataisau ni mataivalu. Au gusudratou saka tiko na vakavinavinaka levu. Na saka vakalevu na veilagiti, na veivakaturagataki me vakaturagataki saka tiko kina na neitou siko vanua saka tiko mai. Dua saka na ilawalawa oqo keitou a tiko saka mai na yatu Lau na macawa sa oti, ni na rogoca saka tiko beka. Lawalawa vata saka ga oqo. Kau saka tiko kina na iyaya ni vakacoko. Qai tekivu saka ga na cagilaba. Sa liu saka i kea na iyaya ni vakacoko, ko sara tale ga ko liu mai ke. E cakacakataki saka na iyaya ni veikauwaki ni iyaya ni vakacoko ya, donuya saka tiko na gauna ni lockdown. Na coronavirus, vakabibi mai Suva vei keitou. Na iyaya saka e cakacakataki na kena lako mai na waqa i ke, vata kei na ko na waqa i Lau taumada. Ratou cakacakataka na turaga ratou dabe tiko qo. Ena taudaku ni Suva. Iyaya vata kei na waqa, vata kei na kaimua. Vata ira na cakacaka kina. Ratou cakacakataka me, ratou cakacakataka na taudaku ni Suva. Ko cici mai ke, ko cici Kadavu, ko cici na yatu Lau. Ni oti saka ga, oti saka tu ga na cagilaba. Sa oti saka na kena sogo tiko o Suva, sa lave o Suva, sa qai lako saka kina na karua ni wasewase. Lako saka mai ke, keitou lako saka kina na yatu Lau na macawa sa oti. Me kuri saka tiko ga ni vakacoko, iyaya ni vakacoko. Kau saka tiko mai na veiyanuyanu, tarai kemuni vakalevu na cagi sa qo, Harold. Ena vakawasoma saka tiko mai na veitalanoa oqo, na lako saka tiko mai ni cagi. Meda vakavakarau saka tiko ga kina, da vakavulica saka na luveda, na makubuda. Ena kau saka tiko mai na basika saka tiko mai na levu na cagi vaqo. Meda veimaroroi saka tiko kina, maroroi na bula, maroroi saka tiko kina na iyau ni vanua. Vakabibi na veivalevale, na koronivuli, na vale ni tikotiko ni qasenivuli, na nasi, na vuniwai. Ia, tou lako saka tiko mai qo me keitou kau saka tale tiko ga mai na i vakacoko, o ratou mai siko vanua saka tale tiko ga o ira na vakailesilesi. Ena veika ena vinakati me vakayacori na veikorokoro. Ko tarai saka tiko vakalevu na cagi. Au raica saka tiko mai na nodatou veikorokoro qo, e tautauvata sara tiko ga vata kei na veikorokoro mai na yatu Lau. Ko tarai ira na cagi na Harold. Na kena vakacaca na veivalevale. Ia au raica saka tiko mai qo, dua na ka na totolo ni vakacoko na nomudou veikorokoro. Na koro saka mada au raica au sotava mai qo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na gumatua na kena vakacokotaki vakatotolo na nomuni veivalevale. Sa na matau saka tiko mai vei keda na veitalanoa qo. Keitou tiko saka mai na yatu Lau sa yaya saka ga sara ta e Lumarawa. Sa caka saka tiko na vakacoko ena veivalevale, na veitikotiko. Dua saka na ka e vakaleqai vakalevu na iteitei. Au kila vinaka saka tiko ni levu na iteitei, vakacacani sara vakalevu na cagi. Dau vakaleqa vakalevu na dau lako mai na cagi vata kei na uca. Lako vata saka tale tiko ga mai na kena kau tiko mai na itei. Dua saka na ka na iteitei sa caka saka tiko mai qo e Viti Levu. O kila na wale saka tiko ga qo keimami na sivi kemuni na tiko na iteitei. Io, e sa dua saka na ka e sa kauta mai vei keda na mate saka qo na COVID. E tarai keda saka vakalevu na mate qo. Tara saka na noda vuravura. Au sega ni taura rawa tiko na otioti ni wiliwili ira na mate turaga vuniwai. I vuravura taucoko e vica? 300,000 sa ra vakaleqai nodra bula i vuravura raraba. Kedatou a tekivu saka mai na 18 a tauvi ira. Sa ra bula e 15. Sa vo saka tiko ga qo e tolu. Sa ra qaravi saka tiko. Sa kalougata saka tiko na nodratou veiqaravi na turaga vuniwai vata kei ira na vakailesilesi ni valenibula. E nodra maroroi saka tiko ira na tauvi ira na mate qo. Kalougata ni se sega ni dua e tauvi ira me vakayali na nodra bula. Na mate qo, au dau vinakata meu vosa ga kina vakalekaleka me da kua ni vakaweleweletaka. Au vakatautauvatataka saka tiko na mate qo me vaka na dua na tsunami. Na ua lokaloka e dau lako mai, se bera, se lako beka ga mai Viti na yabaki 52 beka se 53, na so beka vei kemuni na kila. Au se sega saka ni sucu kina. Ia, era bula ga kina o ira na cauravou, na gone, era dra ciciva cake na baba, o ira na qase, na tauvimate, na lokiloki, ia ena tarai ira koso na tsunami. E veitautauvata saka tiko na mate qo. Mate qo ni na raica e levu saka tiko ga na yabaki 60 lako cake ena vanua era vakaleqai, ni kua ni kauaitaka sara vakalevu kemuni sa sivia toka vakalailai na 60. Ni kua ni taqaya. E tarai ira vakalevu na mate qo. Koya ko na vakasala saka tiko mai vei iratou na turaga vuniwai vata kei ira na vakailesilesi vakamatanitu. Me ra kua ni lako saka tiko ni vakalelevu vei keda o ira na gone, vei keda na qase. Baleta o ira na gone era dra kauta na mate, era na rawa ni veivakadewavi tiko. E sega ni ra vakila. Koya ko sogo tiko kina vakabalavu na nodatou koronivuli. Keitou rerevaka saka tiko ni ra sere, ke se bula tiko na mate qo, e totolo sara na nodra na vakadewa na mate qo. Sogo saka tiko mada na koronivuli me yacova ni sa datou vakadeitaki kedatou ni sa sega tale qai dua na mate qo e tiko vei kedatou. Sa vo saka tiko ga qo e tolu. Ko tauvi iratou tiko, sa ratou tukuna saka tiko qo vuniwai ni sa ratou bulabula vinaka saka tiko ga. Sa tiko saka vei iratou na kena iwali, na dua e tauvi koya saka mai na pneumonia, sa tiko saka na kena iwali. Dua saka na iwiliwili era tiko saka qo i na veiotela i Nadi, eratou lewe vica tiko, Doka? Ratou via 130 vakacaca ra vakaicili tiko qo i na veiotela i Nadi. Ya ko ra sobu mai na waqavuka, o ira na noda. Ko ra qai lako muri tiko mai, mai Niusiladi, Australia, Asia, Oti ga ni kau ga e dua na ilawalawa i ira na kai Australia i Niusiladi, ra lai vodo mai na noda. O ira na noda ra na lai kau mai, sega ni dua e vakadodonu sara mai na nodra veikorokoro se veivalevale. Era sogo saka tiko mai na veiotela me 14 na siga. Sa toso saka tiko ga me 28, sa tiko saka tale ga na nodratou ituvatuva na tabana ni bula. Ni oti saka ga e 14 na siga, sa ra na lai test-taki, ke o koya ga sa vinaka na, sa laurai ni sa bula, sega ni tarai koya na mate, sa na qai sere. Ni oti e 14 na siga. E sega ni dua vei ira na lako mai vavalagi, e lako ga mai, lako sara na nodra veikorokoro, ra mai sogo butu tiko vei na veiotela tiko kea me laurai sara ni sa yali vei ira na mate. Na gauna sa qo sa ratou sa ga ko kilai tiko ni tiko vei iratou na mate, ko ratou na le tolu saka ya. Na vanua kece ko a laurai kina na mate, sa laurai ni sa galala, sa ra seresere mai, mai Soasoa, mai Vanua Levu, mai Dreketi. Dua na gauna ya, dua saka na itikotiko mai Nabua i Suva. A ra lockdown taka tale ga, sa ra seresere kece o ira ya. Ni kalougata saka tiko na tiko na veiyanuyanu. Na tiko na veiyanuyanu, ira na tiko mai na colo ni noda veivanua. Ni sega ni ra lako tiko ni kina na mate. Io, ya saka na nodatou itukutuku, se bera saka tiko ni vakaoti. Ia na qai na vakarorogo saka tiko ga vei iratou na turaga minisita vata kei iratou na tabana ni bula. Na kena tukuni saka mai me sa lave taucoko na vakatatabu. Vakatatabu saka tiko ga qo, ni kila tiko na, tiko saka ga na curfew, tekivu na 10 yaco na 5. Sa ra kerea vei au na lotu. Sa ra kerea vei au na marama tina, me sa tiko ga vakadua na noda bula taucoko na curfew. Baleta ra, e laurai ni e vinaka vei ira. Ra yalodei kina. Ra tiko tale ga, da tiko tale ga kina i vale o keda na turaga. Ia sa ga na vakatatabu tiko, vakatatabu ga vata kei ira na gone, ira na gonevuli. Me se kua mada ni dua se vuli, me yacova na ka 13 ni June. Tabu saka tiko na qito, qito veitaratara vaka na rakavi. Na vei kemuni na dau golf, na bowling, ni sa soli saka tiko ni kemuni ni vakaitavi saka kina, volleyball. Koya e galala saka na gauna oqo. Ko sa tu beka ga ya na vakatatabu e tiko. Vakatatabu cava tale tiko? O, na veivasoqoni saka vakalelevu vaqo, meda veitaratara vakalelevu. Tukuni tiko meda 2 na mita na keda veiyawaki. O keitou saka na lako mai qo Suva, keitou veiyawaki tiko na rua na, vakabibi na bogi, o kemuni na dau. E saka na vakatatabu ratou tiko vei iratou na tabana ni bula, ratou sa raica tiko mai meda vakamuria saka tiko mada me yacova ni sa laurai ni sa yali vakadua vei keda na mate qo. Mate saka qo, meda veitalanoataka sara, e sega ni meda kua ni vakawaletaka. Baleta e sega na kena iwali. E sega ni tiko na kena icula. E sega ni dua na iwali ni mate qo e tiko me rawa ni da vakanuinui kina me na vakabulai keda. Ia sa ra kalougata tiko era sa ra bula mai, sa laurai ni sa ra test-taki ra bula. Io, o ratou tale ga na tabana ni turaga vuniwai. Sa na minisita sa ratou raici ira tale tiko ga ni o ira sa ra bula mai ya, de lakolako tauvi ira tale. Baleta e levu sa tauvi ira tale tiko na, o ira sa tauvi ira na mate sa ra bula, e tauvi ira tale na mate ya. Koya tale ga dua na kauwai tiko vei kedatou. Me na matata me na da bula taucoko sara mai vua na mate qo, sa na qai lave taucoko na vakatatabu e tiko vei keda. Au sa kerea saka tiko na nomuni veivosoti na vanua ena veitalanoa saka ni vakatatabu e caka saka, meda bula saka kina mai vua na mate bibi mate saka qo. Sa tiko saka ga na mate ya, qai ceviri saka mai qo na veimicagi tarai keda saka tiko qo. Tara noda veivalevale, tara noda teitei, vakacaca na noda ituvaki ni bula, na noda saga me vakavinakataki na noda itikotiko. Au sa vakavinavinaka saka kina vei kemudou na vanua saka qo ena kena vakacokotaki vakatotolo na nomudou veivalevale. Vinaka saka vakalevu. E dua sa tu ga na noqu vosa lekaleka ni vakavinavinaka, au vakavinavinakataki keitou sa tu ga na vakailesilesi vakamatanitu ena veikidavaki vakavanua vakaturaga me kidavaki sa tu kina na ilakolako vakamatanitu. A vakasaka na kena levu, vinaka saka vakalevu.